Быйыл Мэҥэ Хаҥалас уонна Алдан оройуоннарын икки ардыгар салҕанан барар Сиэрпэ уонна Өтүйэ доҕордоһуута биэһин төрдүс сылын туолла. Доҕордоһуу саҕаламмыт сылынан 1968 сыл буолар. Сиэрпэ бэрэстэбиитэлинэн Мэҥэ Хаҥалас, Өтүйэ бэрэстэбиитэлинэн Алдан оройуона буолбуттара. Тыа хаһаайыстыбатын оройуона промышленностаах оройуону кытта доҕордоһуу сибээһи олохтооһуннара республикаҕа биир бастакынан саҕаламмыта. 1970 сыллаахха Кулун тутар 12 күнүгэр Сэбиэскэй Союз Коммунистическай партиятын Алдан оройуоннааҕы комитетын бюрота Алдан оройуонун бөдөҥ тэрилтэлэрин Мэҥэ Хаҥалас совхозтарыгар сыһыарар туһунан диэн улахан суолталаах уураах ылыммыта. Тиийэр күммүтүгэр Томмот куоратыттан бэттэх 20 километрдаах сиргэ быйылгы юбилейдаах Майа Алдан 30 сыла диэн суруктаах сэргэ туруоруутун церемонията аһылынна. Приветствовать на Алданской земле дружественный Мегино-Кангаласский улус. За дни празднования 30-летия нашей дружбы мы еще неоднократно вспомним историю людей, которые стояли на истоках этой дружбы. Моста после реки Алдан в направлении города Якутска и ближе к вашей Майи. Ол уурааҕынан Ленин аатынан сопхуос Алдан золото комбинакка, Байкалов аатынан сопхуос Алдан Сүлүдээх хайыны байытар комбинакка, Герой Попов аатынан сопхуос Большой Невер Дьокуускай автомобиль суолун управлениетыгар, Максим Горькай аатынан сопхуос Айаам Транс автопредприятие тэрилтэлэригэр сыһыарыллыбыттара. Ол уураахха бастатан туран техническэй көмөнү оҥорууга, ордук сүөһү иитиитин механизациялааһыҥҥа, сиилэс траншеяларын суоллары оҥорууга хомуур үлэтигэр уонна дьоҥҥо көмөлөһөргө хайысха бэриллибитэ. Маны таһынан тэрилтэлэр кытталарыгар социалистическай куоталаһыыны тэнитии, Алданнааҕы политехническэй уонна медицинскэй училищеларга Мэҥэ Хаҥаластан ыччаттары үөрэттэрии, Алдан бөдөҥ промышленнай тэрилтэлэригэр слесарьдары, сантехниктары, сварщиктары бэлэмнээһин икки оройуоннар ыччаттарын, үөрэнээччилэрин хардарыта сибээстэһиилэрин кэҥэтии көрүллүбүтэ. Алдан куорат тэрилтэлэрин быһаччы көмөлөрүнэн Максим Горькай аатынан совхозка Айаам Транс автопредприятие оччолорго кырата суох суумалаах материальнай-техническэй көмөнү 1605 тонналаах сиилэс дьааматын оҥорбута. 54 тонна таас чоҕу, 4 тонна сиэмэни, золотинкаттан 205 тонна комбикорму тиэйбитэ. Айаам Транс санаторий профилакторийыгар сопхуос 105 үлэһиттэрэ специалистара сынньаммыттара. Алдан золотокомбинат Ленин аатынан совхозка араас материальнай көмөнү оҥорбутун таһынан Павловскай мае суолун оҥорууга бульдозердаах ыс-100 тракторы биэрбитэ. Итинник араас өрүттээх үлэни Алдан куорат атын да коллективтэрэ ыыппыттара. 1972 сыллаахха Алдан оройуонун салалтатынан көҕүлээһининэн сыл аайы бэриллэр Сиэрпэ уонна Өтүйэ бирииһин лауреатын аата олохтоммута. Бу бириэмийэни бастакынан ылар чиэскэ Ленин аатынан сопхуос ыанньыксыта Мария Дмитриевна Устинова тиксибитэ. Алдан улахан доҕоро, биллиилээх ырыаһыт, самодеятельнай композитор Анастасия Варламова тылларыгар уонна мелодиятыгар оройуоннар доҕордоһоллорун ис хоһоонун толору көрдөрөр «Майа Алдан ырыата доҕордоһуу диэминэн» буолбута. Алдан куоракка Мегино-Кангаласская, онтон Майа сэлиэнньэтигэр Алданская уулуссалар баар буолбуттара. Биэһин түөрт сыл устата икки оройуон үлэһит дьонун-сэргэтин доҕордоһуута бу бүтүн история. Уһун кэм устата хардарыта өйдөһүүнү, уопуту атастаһыыны тутан кэлбиппит олус сиэрдээх. Оччотооҕу саҕаламмыт доҕордоһуу билигин өссө ситимнэнэн, хардарыта көмөлөсүһүү үрдүктүк сыаналанан, кэнэҕэски көлүөнэ өбүгэлэрин үгэстэрин чиэстээхтик салҕаан бара туруоҕа диэн эрэнэбит.